Nggak usah lame-lame, Bang. Ah. Ini terakhir saya sebutin syarat mutlak nih, Bang. Apa syarat mutlaknya? Di waktu malam ngisep cerutu, cerutu belum nyala, minta dinyalain. Nih di sini aye punya palang pintu. Apa sanggup Bang Iqbal rubuhin? Palang pintu. Iya. Yang diaplikasikan dalam bermain silat. Betul. Agar kelak Bang Iqbal bisa ngejaga anak dan istrinya. Nah, tuh Abang tahu. Kalau kayak begitu, Bang, abang orang Betawi, saya orang Betawi. Iya. Namanya orang Betawi selangkah dua langkah pasti punya yang namanya mainan. Hah. Ibarat kata punya tanah tanemin sawi, badannya basah sehabis mencangkul. Belum sempurna ya rasanya ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Ya,